Здравствуйте! Вас приветствует информационная программа «Новости». В студии Саид Ахмадов. И вот что будет в нашем выпуске. Новый маршрут к высокогорью. Вай махкахь онча тӀай ду хӀара, тӀаккха вайна оьшуш тӀай ду хӀара. В Грозненском районе прошло открытие моста Грозный — Шатой. Надежда на жизнь. ХӀара фонд йолуш, обратиться дан меттиг йолуш хаза а хета, Дела реза хуьлда царна. Региональный фонд оказал финансовую помощь сразу нескольким семьям. Подготовка к новым победам. Настрой дика ю, дика тренировкаш йина, дийнахь ши тренировка еш, дика кечам бина, дуьйш, толам баккха настрой ю кхой, да, вала. Чеченские дзюдоисты готовятся к третьему международному турниру, который пройдёт в городе Словен-Градец. Сегодня в Грозненском районе прошло открытие нового моста. На торжественном открытии побывал глава Чечни. Мост Грозный — Шатой позволит жителям горных районов сократить путь на равнину. Кроме того, новый маршрут, который будет пролегать через реку Аргун, станет более безопасным, в отличие от предыдущего. Слово Рузане Веселаевой. 32-й километр автодороги Грозный — Шатой — Итумкали. Свежий, ещё не объезженный асфальт. Строительство этой переправы закончили на год раньше запланированного срока. Но всё же нового моста жители близлежащих сёл ждали очень долго. И вот теперь некоторым даже не терпится его опробовать. Цу тӀех массаза волу, иза Дала мукъалахь хьа а доьлур ду, цу тӀехула дона со гӀур ву, и тӀай дайтинчарна а, динчарна а Дела реза хуьлда эр ду ас тӀех массаза волу. Хьалавала, охьавала, кхуза хьаьвзина чӀогӀа новкъа хилар, хӀинца чӀогӀа атта дона. Хаза нисса дӀаваха дона, некъ бу дона, тӀай а дона, дина Дела реза хуьлда, везан Дела, воккхун Дела, цига къамел хьаьнгчу нахана а, массо стагана а дона. Доккха гӀуллакх ду дуьйцуш тахана дац. Шера а хуьлура, повороташ крутой яра, Ӏаьнан тӀехьа хала дара. ХӀинца чӀогӀа атта а хир ду аьлла хета суна, чӀогӀа хаза тӀай ду, Дела реза хуьлда къамел хьаьгчарна, массарна а. Го баьккхина лела везаш хилар, окху санаторихула, окху тӀехула хӀинца тӀаьхьа бакъдерг дийцича, тобинера цара некъ, делахь а, хьаьвзина ваха везаш. Со Ӏаш лахваран ду цигара юха дӀа шуьйта хьалаэхье. Пока ещё водители вынуждены объезжать новый короткий путь, но красная лента уже повешена, осталось только разрезать. На официальное открытие моста приехал глава Чечни. Здесь и жители соседних сёл, старейшины и потомки знатного рода курайшитов. Рамзан Кадыров поздоровался со многими лично, а первым с трибуны выступил министр автомобильных дорог Чечни. Ввод моста изначально планировался в 17-м году. Благодаря поддержке Рамзана Ахматовича из федерального бюджета были выделены необходимые средства. Строительство моста на данном участке с применением плана трассы было вызвано необходимостью обхода оползневого участка и улучшением видимости на подходах к мосту. Кроме того, строительство моста позволило отвести бывшую дорогу от детского лечебного санатория в селении Чишки, что значительно улучшило экологические условия санатория. Рамзан Ахматович, ша стройка дӀайоьдуш, тӀай деш, хӀокхахь шозза кхуза хила хьуна, тхуначул дика хаийта аьлла, тӀех долу хьал хаа, хӀара под контролем дара. ТӀаккха суна моттарехь, хӀинца ахь нисса дӀааьллачу меттехь хӀара тӀай деш, тхо ларделла аьлла хета суна. Новый мост, который позволит водителям срезать больше 3 километров пути из горной части республики в равнинную, назван именем прямого потомка пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, Сайд-Хусейна Салихова. Рамзан-Хьаьжа, дерриш марша а догӀийла шу. Къурайши ахӀлу берриш массеран дика а хуьлда шу. Дала тӀаьхье беркате а йойла. Къинхетаме Дела реза а хуьлда хьуна, Дала дика дойла хьуна, Дала диканца бекхам а бойла хьуна. ТӀаккха хӀоккхул дукха харж йолуш, бен долуш долу тӀай а, хьадоьллучу заман чохь а, хӀокху махкахь шех беркат хьа а дийлина, и Сайд-Хьусайна Маккара Жамалали кӀанта Сайд-Салахь хилла, оцу Сайд-Салахь кӀант иза Маккахь ван а вина, кхуза хьавеана вара иза. ТӀаккха вай кхохь лаьшпур дуккха а нахана и гинарш бан а бу. Цомгуш болуш болу нах ша лоьран тӀе санна тӀе а боьлхий, Сайд-Хьусайн хӀара иза аьлчи, царна цо хьехаш дарба а хилла, и дарба хилла нах бу кху юккъахь. ХӀокху меттигах лаьцна цо, хӀей, чӀишкархой, элира цо чӀишкархошка, хӀинца шу болчул хир бац шуна, шуьйта хьалабуьйш болу бӀенекъ нисса хьалабоьдуш хир бу шуна, элира. Оцу тутарис, оцу Сайд-Хьусайна аьлла долу гӀуллакх цо иштта хир ду баьхначех дерш, Дала хьан зама хьа а нисна, хьан заман чохь оцу Делан гергара волчу, оцу Жамалали кӀентан кӀант волчу, оцу Сайд-Хьусайна аьлла долуш долу дешнаш Дала хьоьга, хьан куьйгехула, хьан маттехула Дала кхочушдайти. Къинхетаме Дела реза хуьлда хьуна, Дала дика дойла хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Рамзан Кадыров рассказал, как было принято решение назвать мост именем курайшита Сайд-Хусейна Салихова. Потомки лучшего из людей, пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, благодать для любого народа, отмечает глава Чечни. Вайна бакъала догӀуна, тӀай тиллар догӀуна, вайна деза дуй хаьа делахь догӀуна, хӀара тӀай догӀуна, вай махкахь ончахь тӀай ду хӀара, тӀаккха вайна оьшуш тӀай ду хӀара, тӀаккха вай ма хаьара вай догӀуна, ламанца йолу ярташ, вай хаза езаш ю, тае езаш ю, тӀаккха ламанца долу хьал хийцадала дезаш ду, вай туристический маршруташ, тӀаккха санаторияш, курорташ, ламанца юха вай догӀуна, ша дерриге болх догӀуна, цундела догӀуна, вай приоритетное направление горной районной части территории хилчий догӀуна, хӀара тӀай догӀуна вай дадвалина, дадвалина догӀуна, хӀара далам, цхьа шу даьлча йолу тӀехь бен дала дезаш дацара делахь догӀуна, хӀара вайна эшаре хьаьжча, мелла нахана удобство создавать де езаш вай хиларе терра догӀуна, вай хьалхе даьхна Абу-Бакр Асман баркалла, Дела реза хила аьлла. Селхана догӀуна, томарш хьайн цӀарах дийр дара те догӀуна, хьайн цӀе туьллур яра те догӀуна бохуш Ӏаш. ТӀаккха ас Ӏелега догӀуна, телефон тоьхнера ас догӀуна, Ӏела догӀуна, хьенан цӀарах тиллича бен догӀуна, хӀун аьлла хета хьуна аьлла. Йо, Ӏела ша дийцина долуш дерг догӀуна, тхуна дийци догӀуна. ТӀаккха иштта, иштта аьлла догӀуна, дийца а дийцинера, иштта, хӀара некъ, иштта, тӀаккха хӀокху болу белхаш бийцина бара догӀуна аьлла. ТӀаккха делахь догӀуна, да мукъалахь догӀуна, хӀокху некъа, тӀаккха хӀокху тӀайца догӀуна, вайна беркат лоху вай догӀуна, тӀаккха дикачу нахаца вайна догӀуна, Далла тӀе боьдуш болу некъ лоху вайна догӀуна, дуьнен чохь, эхартахь, Дала мукъалахь догӀуна, вай къомана догӀуна, беркатен, кхайкхина, бех балийна догӀуна, къурайши цӀийнан нах вайна догӀуна, вай махкахь хӀорш хилар вайна дозалла ду, Дала хӀорш дукха бахабойла, Дала догӀуна, бакъ беркат сов даккхийла вайна догӀуна, ткъа бакъалла догӀуна, пайхамар цӀийнан нехан, Делан салам-маршалла догӀуна, сий дан догӀуна, вайна ийман, хьекъал, кхетам лойла, тӀаккха Дала мукъалахь догӀуна, вай тахана деш дерг ша дерриге догӀуна, Делан догӀуна дан ният ду вай, тӀаккха Дала мукъалахь Деле доьху вай догӀуна, шен дуьхьа хилийтар догӀуна, и ша дерг Делехь ду догӀуна, тӀаккха суна догӀуна, хӀокху белхан къахьегначарна баркалла, Дела реза хила аьлла догӀуна, хӀара онда догӀуна, тӀай ду бакъала бакъдолуш догӀуна, хӀара суна хьажахь догӀуна, хӀара хӀокху хенахь дер ду аьлча, аса Абу-Бакре догӀуна, мелла сиха даккха дезара аьллара догӀуна, дер ду аьлча, догӀуна, цхьа тешаш воцуш тӀебогӀуш болу некъ догӀуна, тӀаккха кхидӀа а бан безаш болу белхаш дукха балахь а делахь догӀуна, хӀара тӀай догӀуна, хӀокхунна вайна эшалла сов яра догӀуна, хӀара оццул сиха, тӀаккха оццул качественно дийр ду аьлча, цхьа тешаш воцуш догӀуна, тӀаккха догӀуна, хӀара бина болх бу массо а белхан доцуш бина хӀокху къахьоьгуш болчара, шуна Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла, Дала мукъалахь догӀуна, вай массара цхьаьна къахьегахь, вай мохк хаза хир бу, вай мохк догӀуна, тоьлла хир бу, тӀаккха вай хьама хӀуъа баьхчий догӀуна, вай дахар догӀуна, вон хила йиш яц. ТӀаккха вай программа догӀуна, хӀун программа ю аьлчи, вай Делан гергарчу наха охьайиллина догӀуна. ХӀокху хенахь хӀара хир ду, хӀокху хенахь хӀара хир ду, хӀокху хенахь хӀара хир ду бохуш догӀуна, вай Делах тешарх терра догӀуна, вай Делан гергарчу наха бохуш болу бух охьабиллина бух болуш, иза бух тӀехь хьадогӀуш ма дай вай догӀуна. ТӀаккха ша верриге догӀуна, вайн тӀом бер бу, тӀом дӀабер бу, иза хир ду, важа хир ду бохуш, вайн массо а ма вайн дийцина охьадиллина ду-кх вайн догӀуна, цхьа а догӀуна, цунах тешаш верг теша цунах. Цунах тешаш воцчо догӀуна, цхьацца роликаш йохий догӀуна, ахьа устаз аьлчий догӀуна, хӀара аьлчий, важа аьлчий, хьох белам хеташ догӀуна, хьох вела а воьлуш, шаьш дакъаза бовлий, новкъа тӀехь сов бовлуш догӀуна, Делан гергарчу нахах догӀуна, буьйлуш, тӀаккха вайх буьйлуш ма бац уьш, вай догӀуна, вайна везаш верг мила ву догӀуна. Делан гергара нах бу-кх вайна безаш берш. Уьш вайх буьйлуш бац уьш, уьш догӀуна, тӀаккха церан хьаьнца догӀуна белар ду, церан хьаьнца тӀом бу, тӀаккха кхана догӀуна, шайна хӀун тӀехӀуттур ду догӀуна, цара шайн ойла еш болх бу, цундела догӀуна, вай беш болу болх Дала мукъалахь ша берриге догӀуна, кхане беркате хир йолуш, кхане ирсе хир долуш догӀуна. Вай догӀуна, хӀара некъаш оццул догӀуна, прочный, шуьйрий догӀуна, хӀинца вай возможность йоцчунехь догӀуна, вай ведущий хьалабуьйцуш болу некъ догӀуна, хӀара догӀуна, вай ламанца дуккха а догӀуна, бахамаш бу вай ламанаш догӀуна, дуккха а догӀуна, вай догӀуна, изучать даза, дола даза догӀуна, даьхни долуш меттиг ю вай догӀуна, вай ламанца догӀуна, дуккха бахам болуш меттиг бу вай ламанаш догӀуна, вай ламанаш дуьзза ду дац догӀуна, цундела догӀуна, зимма ахь куьг ма Ӏоьттина догӀуна, ас боху догӀуна, цхьа а дагахь доцуш догӀуна, имма беркат хир долуш вай махкана догӀуна. Цундела вай массара цхьаьний, вай барт хилчахьана, Дела вайн гӀо деш ву. Дала мукъалахь догӀуна, вай бертахь дехар ду. ТӀаккха тӀай дар, некъ бар, иза ялсамане вуьгуш некъ бу, Дала мукъалахь догӀуна. Вай Делан гергарчу нахаца догӀуна, ялсамани дале сатуьйсу вай дона. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а вочунах лардойла, Дала дона, хӀокху тӀаьхьа егначунна, хӀоранна ялсаманица дона, Дала диканца бекхам бойла хьуна, Дала аьтто бойла массеран. Новый мост при необходимости может выдержать землетрясение амплитудой до 9 баллов. Такая прочность получена за счёт 112 свай, забитых в глубину до 23 метров. Рамзан Кадыров наградил почётными грамотами отличившихся при строительстве моста рабочих, а самого Кадырова за щедрый подарок жителям и честь, не в первый раз оказываемую роду Курайшитов, поблагодарил Саид-Хасин Саляхов. Он является внуком Саид-Хусейна. Тхан деден цӀарах хӀара тӀай дарна, тӀай цӀе тилларна Сайд-Хьусейн цӀарах Дела реза хуьлда. ХӀара тӀай муха ду хьуна аьлча, вай ларам бала бу хӀокху тӀайца. ТӀаккха тӀех волуш салават дуьллу, и хӀунда дуьллу? Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я Расулаллахь, къемат дийнахь хьо мичахь хир ву техьа аьлча, ша мизан-терзи уллехь хир ву шуна, ша сират тӀай уллехь юьхьехь гур ву шуна аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Рамзан-Хьаьжа, иштта хӀинца хӀокху тӀай юьхье тхо хьуна дуьхьал ма дахкара. Хьуна, хьан дена а, нанна а, иштта вай пайхамар дуьхьал а веана, цо аса тӀехула чекхдохийла шу. Дела реза хуьлда шуна. Дала шен дуьхьа дойла аша динарг, везан. Длина новой переправы 159 метров, при ширине дорожного полотна 16 метров. Отремонтированы и 6 километров самой дороги, прилегающей к мосту. Установлены остановки, проведена вся разметка. Перед тем, как официально открыть новый участок дороги, муфтий Чечни Салах Межиев прочитал дуа и выступил перед собравшимися. Делан гергарчу наха, цара ДегӀастан чохь хӀара хир ду, хӀара хир ду, хӀара хир ду бохуша, цара мел дийцина долуш долу къамел, иза Делан къинхетамца окху Рамзан-Хьаьжица Дала бакъ диккха окху ДегӀастан чохь. Я ДегӀасте серла а ели, адам паргӀата а дели, тӀаккха цара хир ду мел баьхна долуш долу хӀуманаш хила а хуьлуша, вай бӀаьргашна хьагий. ТӀаккха яр санна долуш долу хӀума эзарнашкахь ала мегар долуш окху ДегӀастан чохьа дукха белхаш, дукха дика белхаша, окху баа би, Дала кхунга баа байти, веза хилла волчу АллахӀ Дала дуьненна а, къематденна а диканца бекхам бойла, Рамзан-Хьаьжа, хьуна. Новый мост и отремонтированная дорога облегчат доступ сразу к трём горным районам: Шатойскому, Итумкалинскому и Шаройскому. Старый путь представлял опасность для водителей из-за слишком крутых поворотов и недопустимого уклона дороги. Рамзан Кадыров вместе с гостями прошёлся по новому мосту. ХӀара ерриг кхо район хьалаоьцуш йолу ерриг маршрут ю хӀара. ХӀара дукха йоккха чӀогӀа паргӀат а вела, исключительно вуно чӀогӀа хаза дина тӀай а ду. Тахана хаза де ду, Дала тӀаьхье беркате. Окху вай дина деш тӀайно разгрузить мел дина долу гӀуллакх цуьнан дийцийла йоцуш, чот барам боцуш, тохара цо ма-аллара, кхо район хила а ца Ӏаш, 13 эзар гӀуллакх ду-кх вай динарг, Дала тӀаьхье беркате йойла кхунна. Буьйсанна хьовса дахана тхо, чӀогӀа хаза тӀай ду, удобный тӀай ду массо а агӀора. ХӀинца хӀокху чишка а, иштта хьалхалера некъа тӀехь ца лелаш, цигаш лелар ду-кх тхо. ТӀай доцучунна хала дара-кх. ДегӀал хӀинца хӀара некъ дона, кхуза баьккхачхьана дона, хаза паргӀат дона, хӀинца хӀара тӀай а тиллина дукха чӀогӀа паргӀат ду. Хьалха важа старый некъ болуш дона, хьал ца довлуш, Ӏад заман чохь машен йий, машенаш хьал ца довлуш, дегӀо бан цхьа, дегӀо бан цхьа хьал. ЧӀогӀа паргӀат делла-кх дона, хӀара тӀай, хӀара некъ баьккхачхьана. Ӏаьнна тӀехь хало хуьлура, машен шаьрша кхидерг. Ткъа хӀинца шуна ма-гарра, кхузара нисса хьан тӀе виршчхьана. Боккха аьтто бу кхунна массарна, воьду вогӀучунна, хьалха Ӏаш болчарна дӀасабаха. Хьалха хӀокхуза шайга болото яра, хӀара меттиг шаьц. Иза ган хаза нисйина, дӀатойина, хаза ю хӀинца. Иштта го тесна дӀаваха везаш хилар, чӀишколо го таса безаш хилар. Строительство нового моста было начато чуть больше года назад, в феврале 2015 года. Особенности местного ландшафта сделали участок одним из самых тяжёлых. Проводились даже подрывы, чтобы убрать небольшой участок склона. Рабочие трудились в две смены, и, несмотря ни на какие сложности, удалось сдать объект раньше намеченного срока. Рузанна Веселаева, Хамзат Аюбов, Хаважи Мунаев, Луиза Юнусова. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. В России отметили День отрядов специального назначения. Бойцов СОБР «Терек» с профессиональным праздником глава Чечни поздравил лично. Кадыров отметил эффективную деятельность отряда и вклад, который они внесли в борьбу с терроризмом. Ясмина Гацаева продолжит. Салам алейкум! В учебно-тренировочном центре спецподразделения СОБР «Терек» Рамзан Кадыров частый гость. В каждый свой визит он лично проверяет обмундирование, оружейный арсенал и спецтехнику. Он говорит, что так намного спокойнее, когда уверен, что подразделение в состоянии защитить интересы народа от любых посягательств. Добиться такого оснащения было крайне непросто, рассказывает глава Чечни Шахиду-Хаджи Габазаеву. Богослов тогда был свидетелем того, как трудно приходилось бойцам в начале 2000-х. Тогда о такой укомплектованности силовых структур и мечтать ждать не приходилось. Дала декъала ве сан доттагӀа Ахьмад. Ахьмад суна гойтинчул тӀаьхьа ма боккха хийцам хилла кхуза. Хьалилай. Хьан жиммал меттиг, хьо Ахьмад-Хьажи веана меттиг. Жима меттиг. ДӀатоха патарм бацара, тӀаьхьа машен яцара, бронированный машен, Урал машен хьегӀа ма дехьа догӀун. Легко Ахьмад-Хьажи тӀаьхьа машен яцара, бронированный дара сон. ХӀоранна лоьлхуьйтуш бара, хӀоранна тӀе герз детташ дара догӀун. ТӀаккха. ХӀинца хӀоккхул ницкъ болуш, хӀоккхул эскарш долуш догӀун. Делан къинхетам бу кхин. Бакъонан некъ болу дела догӀун, некъ догӀун, Ахьмад-Хьаьжа охьабиллина догӀун, бух динца, Къуръанций, суннатций догӀун. Некъ болу дела догӀун, ницкъаш ватта бина догӀун, тӀаккха эскар там дина. Впрочем, наличие современного обмундирования, запасы оружия и спецтехники не делают из сотрудника профессионального бойца, уверен Рамзан Кадыров. Военное дело требует знаний, ловкости, умения анализировать и принимать быстрые решения. ТӀом бан догӀун, вайна хӀума моьттина догӀун. Майралла хилчахь тоьа моьттуш. Майра хилча, тӀам тӀехь сиха вуьйхьа дац догӀун. Хилла, кхетам, хьекъал ца хилча, тӀаман догӀун, говзалла ца хилча. Тахана ахь говзалла хилча, тӀаман говзалла хилча, ахь цо догӀун, шен болх бо. Цо шен мичахь топ тоха веза хаьа, шен мичахь тохар ю хаьа, мичахь ларвала веза хаьа, мичахь догӀун, хӀун дан веза хаьа, ша дерриге а хаьа дац. Цундела ахь потери ца хуьлу хьан, ахь догӀун, результат хуьлу хьан. Вай махкахь паргӀат хила дезаш ду уггаре дуьнен чохь. Уггаре паргӀат меттиг, уггаре машаре, уггаре маьрша, паргӀат дахаре меттиг Нохчийчу хила дезаш ду догӀун. Преступность, терроризм, экстремизм догӀун, муьлхха хӀума догӀун, действующий догӀун, реальный догӀун, цхьа а бен массо а лаьцна догӀун. Цундела вай догӀун, Дала мукъ лахь, вай махкахь цхьалла цхьа хӀума течение хила йиш яц, религиозный догӀун, цхьалла цхьа догӀун. Вай догӀун, Дела цхьаъ ву, пайхамар бакъ ву, овлияаш къобал бо вай. Вай къобал бо аьлла, овлияаш къобал бо вай аьлла, хӀокхара шайн луъург йийца а йойтуш, шайн луъург йийца а йойтуш догӀун, хӀокху чохь шайн луъург догӀун, лела а деш, хьабаьхкина, вай ца леладойту. Шен луъург юьйцург дӀаяьлла, цундела догӀун, основной удар даиманна догӀун, ас боху хӀокху кхочу база дуьйна дӀайолаелла ю дац догӀун. Хьайохьуш ю массо а меттахь, уггаре а догӀун, метташкахь шу хуьлуш ду дац догӀун. Дала дукха да дойла шу, Дала догӀун, массо а вочунах лардойла. Уггаре хьалха юьхьӀаьржонах лардойла. Тешнабехках, ямартонах лардойла. Здесь же глава Чечни поздравил бойцов СОБР «Терек» с их профессиональным праздником и поблагодарил за достойное выполнение своих служебных обязанностей. Тахана ден СОБР ду, Дала декъала дойла шу догӀун. Дала дукха да дойла. Шу дацахь йиш яцара. Аша тӀеман говзалла сов мел йоккху догӀун, вай паргӀат дехар ду-кх догӀун. Къахьега деза, коьртачун болх бан беза. Ахь коьртачу болх мел бо догӀун, хьо кхидӀа догӀун, атта хуьлу догӀун. Хьо догӀун говза, хьо говза мел хуьлу догӀун, тӀеман говзалла вай мел хуьлу догӀун, цхьа а вайн чухетар вац. ТӀаккха догӀун, юьйцучара хабарш муьйцур ю догӀун, ала гӀерташ хабарш дуьйцур ду вай догӀун, царна гайтина-кх вай догӀун, хӀокху махкахь моццал боьха дара хьал. Уьш яй а яйина, лаьхкина дӀа а яьхкина, хӀокху махкара дац догӀун. Вай догӀун, Ӏалаш ву Ахьмад-Хьаьжа болу некъ муьлха бара. Цхьаъ вийна кӀезиг ве, цхьаъ елхийна кӀезиг нана елхо, цхьаъ дохийна кӀезиг цӀа дохо. И Ӏалашо йолуш, машаре куьг кховдийна болу некъ бара Ахьмад-Хьаьжа. И машаре догӀун, Делан дуьхьа некъ хилар бахьана долуш, тахана вайн паргӀат ду догӀун, маьрша ду. Элеваторехь кӀа лардеш верг хехо ву, йоруш, дин лардеш, тховса-кхара кхуза буьйса яьккхича, хӀора цхьацца сахьтана 50 шарахь Ӏамал йинчул яьлла-кх Дала кхарна. Рибат, ахӀлу рибат. Рибат бохучу лезо йолуш Ӏамал дуьнен чу яа яц, ша нийса яцахь. И оццул йоккха Ӏамал ю-кх цара хӀинца, и шайн герз цара цӀа дича, и машен цара ларйича, ометтош Ӏеча, хьан омран кхара ладоьгӀча, хӀокху рибатехь бу-кх уьш. Суткехь 24 сахьтехь кхуза Ӏаш верг рибатехь ву-кх. Ма ирс долуш ду шу, Дала могуш дитийла шу. Шайн Рамзан бохург дан Дала шуна а, тхуна а ницкъ лойла-кх. Дела реза хуьлда хьуна, Рамзан. Тхоьгара массаьргара салам. Амин. Баркалла ду хьуна. СОБР «Терек» Главного управления МВД России по СКФО создан 10 лет назад. С тех пор бойцами подразделения проведены сотни спецопераций по нейтрализации членов банд поля. Благодаря их оперативности и профессионализму ликвидированы одни из самых одиозных лидеров НВФ. Об эффективной деятельности отряда «Терек» говорит и то, что за всё время существования подразделения его сотрудниками не допущена гибель высших должностных лиц. Ясмина Гацаева, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости. Ну а после глава республики вместе с Шахидом Габазаевым, муфтием республики Салахом Межиевым, советником главы Чеченской Республики Адамом Шахидовым и другими соратниками посетили кладбище, где похоронен первый президент Чеченской Республики. Габазаев был лично знаком с Ахматом-Хаджи Кадыровым. Они вместе учились в Бухаре. По словам богослова, первый президент всегда стремился к познанию глубоких знаний о религии, всегда следовал священному Корану и Сунне. На месте собравшиеся прочитали дуа. В своих молитвах они просили Всевышнего милости и благословения всей мусульманской умме. Дала ялсамане схьатохийла вай. Дала гӀазот къобалдойлахь. Валлахь, дика стаг ма вара хьо. Наьждика чӀогӀа ма дара хьан, ВархӀаца герло чӀогӀа ма дара шу шин. Дала декъала дойла шу шин, Дала декъала дойла шу шин. Шен-шен кӀантаца, хьоьца ялсамани чохь хуьлда шу шин. Дала хастам бу кхарна Рамзан тӀехь волуш. Дала хастам бу кхарна вайна яр волуш. 2134 аьлла Къуръан чекхдаьлла чохь. Даиман Къуръан ду цу чохь доьшуш. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Сийсара цхьана жайни тӀе хьоьжуш Ӏаш волуш. Шен оцу веллачу стагана оцу чу а вахана, шен доттагӀа веллачу чу а вахана, шен доттагӀа чу элира аьлла, ду-кх жайнахь яздина. Делахь вон меттиг ма яцара хьуна хьо. 18 000 чохь хатам дина меттиг ю хьо аьлла. Иштта шен доттагӀчунна буьйлахира боху иза. Иштта совдовр ду хьуна, уьш кхин а хьалдовр ду хьуна. Делахь довр ду, Дала мукъалахь. Тхо а догӀу кхарна дуьхьа деш, дуьхьа хатман мел луш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дукха. Ахьмадана, Ӏабдулхьамидана, шу массарна а, шу цӀенна а. Дала декъала байла хьан йош. Дала хьо витийла кхарна тхуна а. После глава республики вместе с богословами совершили молитву в мечети имени Абдулхамида Кадырова. Далее уже в доме Аймани Кадыровой собравшиеся прочитали мовлид, восхваляя Всевышнего и его пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Руководитель оперштаба по развитию энергетического комплекса Чечни Адам Делимханов провёл очередное заседание, посвящённое вопросу собираемости платежей. Участники встречи отметили, что прослеживается положительная динамика в погашении задолженности и текущих оплат, а показатели в части энергопотерь остаются менее результативными. Адам Делимханов заявил, что факты хищения будут строго пресекаться. Первая задача — выявить, куда уходит электроэнергия. Наха лачкъош елахь, хӀара наха лачкъош хӀара момент ю. Начальник РЭСа, глава района обязан знать, куда что идёт. ХӀунда аьлча хьан показатель, общий показатель ю ахь по энергетике, иза хьалера ма е, и нисделча. Чеченская Республика представила пять инвестпроектов на семинаре-совещании в Ессентуках, посвящённом реализации региональных проектов в рамках развития СКФО. По словам министра экономического, территориального развития и торговли Чечни Абдуллы Магомадова, речь идёт о проектах, направленных на развитие сельского хозяйства. Они включают в себя строительство нескольких плодохранилищ и молочной фермы на 1200 голов, посадку многолетних плодовых насаждений на 300 гектаров земли, производство и реализацию пищевой продукции. Общая стоимость проектов — 3 миллиарда 750 миллионов рублей. Данные проекты позволят продлить сезонность поставки продукции за счёт хранения по регионам Северного Кавказа, а также и другие регионы Российской Федерации. Проекты позволят также создать дополнительно более 500 рабочих мест постоянных, а в целом это до 1000 рабочих мест, в зависимости от сезонности работы на реализуемых проектах. Министр внутренних дел по Чеченской Республике наградил сотрудников СОБР «Терек». За весомый вклад в борьбу с терроризмом и экстремизмом Алханов вручил девятерым бойцам ведомственные нагрудные знаки. Позже, осматривая тренировочный центр спецподразделения, Алханов уделил особое внимание готовности личного состава. Он поздравил бойцов с предстоящим днём сотрудника органа внутренних дел и пожелал удачи. ХӀора сотрудникаш, ша лело дезаш дерг, нийса дерг массарна а хууш ду, закон лардан деза, коьртаниг а вай паччахь Рамзан Ахматовича требованеш вай массарна а хууш ду, цо бохуш дерг, нийса дерг лардеш, хӀунда аьлча вай ларбеш берг вай мохк бу, вай къам ду, цо вайга къам, мохк ларбе боху, тӀаккха нохчалла ларбе боху, Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ещё семеро жителей республики получили помощь от регионального фонда. Среди тех, кому в очередной раз помогли, есть как дети, так и взрослые. Некоторые из них благодаря фонду будут бороться с тяжёлым недугом за пределами региона. Слово Хаве Идиевой. Три маленькие комнаты на пять человек, без ремонта и центрального отопления. В таких условиях вынуждена жить семья Исмаиловых. Но и эти условия семью устраивали, так как другого жилья нет. ХӀокху чохь Ӏашчунна ма гори, хӀара сырость йолуш массо а метте. Чу догӀа оьхуш, чуьра ду тхан догӀа оьхуш чоьнаш ю. Кху чохь Ӏаш ду тхо. ХӀинца хӀара бутт дӀабалале арадовла аьлла тхоьга кху чуьра. Кху чуьра арадовла догӀа меттиг а яц тхан. Но, как говорится, беда не приходит одна. Шестимесячный Мухаммед болен врождённым пороком сердца. Всего за несколько месяцев жизни он уже перенёс пять операций. Ши бутт кхаьчча дуьйна операци еш ву, пхиъ йина хӀокхунна. ХӀинца кислород ца тоьуш, под кислородом хила везаш ву хӀара сан цӀа волуш. Сан и аьттонаш сан бац. ХӀинца оцунах гӀуллакх ца хилахь, Германехь бен гӀуллакх хир долуш дац хӀокхунна. Пересадка сердца еш, иштта и хӀума дан деза аьлла хӀокхунна. Сегодня Исмаиловы оказались в числе других тысяч семей, которым помог фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Уже скоро Алиса вместе с сыном сможет выехать на иногороднее лечение. Аша фонде обратиться дина, иштта могуш боцучу нах бу шайн аьлла. ТӀаккха Айманис, Рамзанис шу заявлениеш рассмотреть дина, хӀара ахча ду шуна выделить дина. ХӀара кӀантана Дала маршалла дойла. Дала маршалла дойла, могуш мел воцучун везан Дела. Дела реза хуьлда Даитан, Айманина, Рамзанина, везан Дела. Дала къобал сагӀа дойла церан иза. Возможность выехать на иногороднее лечение появилась и у жительницы Северной Осетии. Шестилетняя дочь Зарита Шавхалова с детства страдает заболеванием центральной нервной системы. Девочка уже перенесла две операции. Выехать на очередную у семьи не было средств. Бер ду сан могуш доцуш, динчу хенахь дуьйна сехьа ДЦП долуш йоӀ ю сан. Кхин дан хӀума доцуш, я орца ца вала саг воцуш, кхуза фонде обратиться динера ас Рамзанига а, Айманига а. Дала сагӀа дойла шу, веза воккхун Дела, ахь шайн дагахь мел лаьтташ дерг беркате хуьлда шу, кхочуш хуьлда шу, Дала сагӀа дойла шу, веза воккхун Дела, ала луур дара суна. Только за один день помощь от фонда получили около 10 семей. Всех этих людей привела сюда сложная жизненная ситуация и надежда на выздоровление. Дела реза хуьлда аьлла суна Рамзанна а, Рамзанан нанна а, цӀийнда ву сан цомгуш, туберкулёз костей йолуш, обратиться динера гӀо еш, таро йоцуш. Дала вайна эшаш ма войла иза, везан Дела. Благодаря поддержке фонда Кадырова эти семьи, как и тысячи других, смогут продолжить дальнейшее лечение. А значит, появилась надежда, что домой они вернутся здоровыми. Хава Адиева, Адам Чекуев, Альберт Салаханов и Тимур Хайдаров. Новости. В Грозном прошла выставка учащихся образовательных и художественных школ республики. Свои произведения представили также и заслуженные художники Чечни. Всего более 100 работ. На экспозиции побывал и заслуженный художник России Никос Сафронов, который оценил творчество местных талантов. Элина Алиева с подробностями. Заслужить высокую оценку мэтра художественного искусства Никоса Сафронова — большое достижение для любого живописца. Талант этого творца не имеет границ. По словам художника, главный принцип в его работе — это профессионализм. Важно подчеркнуть в своём творении характер. Такой мастер-класс он проводит в нашей республике впервые. Гостю представили около 100 работ, 15 картин заслуженных художников республики и 70 работ учащихся художественных школ. Мне приятно, что такой огромный зал заполнен на 100% практически. Спасибо вам большое за отношение к искусству, к искусству и молодого поколения, которое будет на кого-то равняться в живописи, в искусстве. Я рад, что я тоже могу для них быть примером. Работы представленных художников не раз принимали участие в городских и в республиканских конкурсах и занимали призовые места. В основном полотно передаёт культуру и быт чеченского народа, чем, собственно, художники и хотели привлечь внимание Сафронова. Написано вкусно. Ну, горшок немножко требует геометричного такого решения, законченного, но цветы потрясающие. Не обошлось и без приятных новостей. Никос Сафронов сообщил начинающим художникам республики о том, что он будет поддерживать их, чаще приезжая в регион, проводя мастер-классы и, более того, установит для отличившихся ежемесячные стипендии. Буду возвращаться и неоднократно буду посвящать этому краю. Я влюбился в этот край окончательно. Народ потрясающий, красивый, народ духовный, душевный. Мы будем поддерживать. Чечня нуждается в поддержке. Она достойна этого. Гости вечера стали сегодня зрителями слайд-шоу. На экране лучшие произведения Сафронова, а чуть позже мастер ответил на вопросы своих поклонников. Встреча с Никосом помогла мне настроиться на творческий лад. Такие встречи для начинающих художников, как я, помогают формированию художественного вкуса и помогают настроиться, начинать творить, создавать что-то новое, интересное. После завершения мастер-класса участники и зрители творческого вечера смогли сфотографироваться на память с одним из известных художников страны. Элина Алиева, Шамиль Салманов, Юсуп Успанов. Новости. 13 ноября в словенском городе Словень Градец пройдет третий международный командный турнир по дзюдо памяти Турпал-Али Кадырова. Наши спортсмены активно ведут подготовку к предстоящим состязаниям. Организаторами данного турнира выступили спортивный клуб «Эдельвейс» при поддержке регионального общественного фонда. Все подробности у Зураба Центроева. Первый номер 10 подворотов, второй номер 10. Начали. Боевые искусства развивают не только физическую форму, но и характер, считает Мансур Арсанов. Юноша занимается дзюдо 7 лет. Этот вид спорта близок по духу, делится он. Воспитаннику спортклуба «Эдельвейс» предстоит защищать честь страны в составе российской сборной в командном турнире памяти Турпал-Али Кадырова в Словении. С тактикой своих будущих соперников дзюдоист уже ознакомился. Уьйран-суьйран тренировкаш дӀайоьлхуш, дика тренировкаш йина, готовиться деш. Дала мукъалахь, толам боккхур бу оха цигахь. Для Магомеда Чабаева усердные занятия спортом — это прежде всего развитие навыков самообороны. На секцию по дзюдо он записался 5 лет назад. Тогда же юный спортсмен принял для себя твердое решение развиваться профессионально в этом направлении. В отличие от Мансура, Магомед своих соперников на предстоящем турнире в Словении не знает. Однако этот факт еще больше стимулирует к победе. Настрой дика ю, дика тренировкаш йина, дийнахь ши тренировка еш, дика кечам бина, дуьйш, толам баккха настрой ю-кх вай, Дала мукъалахь. Функционировать клуб начал в 2010 году. За короткое время он сумел громко заявить о себе в мире спорта. Воспитанники «Эдельвейс» регулярно принимают участие в турнирах различных уровней и занимают призовые места. Более того, ежегодно все большее количество спортсменов становится членами сборной России. Завтра в Словению, в город Словень Градец, улетает команда клуба «Эдельвейс» на третий международный турнир памяти Турпал-Али Кадырова. Он уже проводится третий год. С каждым годом он становится ярче. Уже заявилось 20 стран, которые хотят в командном участвовать на этом турнире. Международный третий командный турнир памяти Турпал-Али Кадырова состоится 13 ноября в спортхолле в городе Словень Градец. Воспитанники клуба «Эдельвейс» уверены, к такой задаче они готовы. Зураб Центроев, Элина Дадаева, Луиза Юнусова. Новости. Это были все новости к этому часу. Всего доброго. До свидания.